Daipa makatubod hastang ngunyan ang 25 anyos na si Joshua Arman Chua kan Barangay Ubaliw, Pulangi Albay, nasaro na siyang rehistradong civil engineer. Storya niya, dai niya na ipasaran board exam sa inot niyang pagpurbar, kaya labi na sanaan sa iyang kaugmahan kan makasabay na siya sa listahan kan mga nakapasar sa November 2023 Civil Engineers Licensure Examination. Mas matik niya man ang pagiging ganap na inhenyero kan manumpa na sinda ka sa udma. Naging inspirasyon ko, syempre, pamilya, tas sarili ko din, pangarap ko din kasi to. Kaya super happy ako na nakapasa na ako sa civil. Siring ni Joshua, kasabay man sa o-taking kan mga bagong engineers in the Draco May as in Robert Cedric. Overwhelming, like, natatouch ako every time na naiisip ko na tapos na yung hard work. Tiyaga lang talaga, tiyaga. Nadadaan talaga siya sa tiyaga. Hindi mo kailangan maging super talino, kailangan mo lang talagang ibigay lang 100% mo sa review at focus. 242 na bagong inhenyero gikan sa maniba-ibang runa kan Bicol ang presente sa seremonya na pigkonduser sa Sarong Hotel sa Legazpi City. Naging Huésped de Honor man ang pamayukan Bicol University na si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Presente man sa seremonya ang Professional Regulation Commission Bicol Director Sharon Lu, asin si Philippine Institute of Civil Engineers Albay Legazpi Chapter President Engineer Reggie Lahara. Since ito yung pinili nila na profession, dapat isa loob nila, isa puso nila. Yung practice ng profession is a public trust, no? And yung public infrastructure, sila ang key players dyan. So make sure na nagagawin nila ang kanilang trabaho, ang kanilang profession with utmost integrity. Mientras tanto, sa maabot na Pebrero 7 hasta Marso 12, 2024, ipigtalaan ang pag-release kan PRC IDs para sa mga bagong Bicolanong inhenyero. Mantang sa maabot man na Pebrero asin Nobyembre 2024, gigibuhon liwat ang Civil Engineers Licensure Examination. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.